fell-as. Ur igin ad yali wass. Ileḥḥu ɣef taddart-is am iɣi sen-d-yewwi arraz. Hit. Tanemmirt-ik. Mbeɛd mi tewwim arraz-agi amenzu n taddart icebḥen zeddigen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Lferḥ d ameqqran, akka i d-nnant akka tlawin-agi, neɛteb, nɣellet, lḥemdullah. Et c'est grâce i tlawin-agi, nutenti, puisque c'était un concours de propreté. Tura ma d arraz n tezdeg, ad iḥrez Rebbi tilawin-agi, nutenti i yessarden, nutenti i ifersen, nutenti i irefden imeṣyaḥ, ṣṣbeḥ meddi, imagine ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ɣef 5 n ṣṣbeḥ ad tent-id-tafeḍ ttbaliyent, fersent, ɣef 5 n tmeddit encore ad d-uɣalent ad xedment. Mi tura ma d arraz, l'architecture on est loin. Mi ur nekker ara leɛtab deg yergazen-nneɣ. Lxedma n taddart, ça fait depuis longtemps i la nxeddem lxedma n taddart. Les grands travaux, les travaux forcés, c'est bien d irgazen i ten-ixedmen s ccemlat. À travers le temps, ad d-nezwir si lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ imenza nutni i yessufɣen l'assainissement. Ils étaient les premiers i yessufɣen l'assainissement dagi di taddart-nneɣ, dans les années 80. À partir de là, nekker-d nekkni s ilmeẓyen-agi, nexdem taddart. Akka, la place-agi twalaḍ akka, nexdem s tcemlit. Le stade-agi twalaḍ akka, nexdem s tcemlit. Les arbres-agi i n-implanté akka, tout autour de la rentrée. Trottoir-nni wakken akk nexdem-iten s tcemlit. Ur ten-nexdim ara spécialement i warraz-agi. Nexdem-iten justement iman-nneɣ parce que laqen-aɣ. I tudert-nwen. Voilà. Xedmem-t i tudert-nwen. Avec le temps, yusa-d warraz-agi. Arraz-agi yusa-d, c'est la cerise sur le gâteau. Très bien, d awal. D'ailleurs, d tilawin-agi i t-isersen sufella. Nekkni, akken ɣ-d-yufa lḥal, nesɛa un centre de tri. Yella iwsawen-inna, d'ailleurs, d winna i ɣ-iklassi parmi les premiers. Parce que nxeddem dinna le compostage, nxeddem le tri. Même nesɛa un incinérateur, ur nettkomposti, ur nettri ara, nesruɣuy-it. Akken tettwaliḍ diɣ dagi, twaliḍ les paniers-agi merra, les corbeilles-agi merra. Donc, nxeddem ttawil amek lɣaci ad ḥarben ɣef tezdeg. Acu d awal-ik i tudrin nniḍen i wakken ad aɣent abrid n taddart n Tizwin? Ad sen-iniɣ, de toute façon, ma wwin abrid-nneɣ yelha. Tezdeg, tezdeg, tezdeg. Là, c'est le premier. C'est 2023, premier village en Tizi. Ayen yeɛnan tezdeg. Allah ibarek. Sinon, tiɣri, nniɣ-ak ad d-geɣ tiɣri i tudrin-agi, tudrin-agi i ɣ-d-yezzin akka, tudrin n Buzgan, tudrin n Leqbayel merra. Ad sen-iniɣ ad ḍefren abrid-agi d-newwi akkagini, ad investin di tezdeg. Parce que ma zeddig bnadem, après kullec ad s-d-yas izem. Ad k-yeɛfu Rebbi, d awal ɛli, tanemmirt-ik. Ayyuz i taddart-agi. Ncallah, mi ara d-nuɣal aseggas d-iteddun, ad d-naf taddart-agi texdem d'autres succès. Ncallah. Ad texdem isurifen nniḍen. Ncallah, on peut entretenir et maintenir la cadence-agi. Ma yebɣa. Qabel mi ara d-tuɣal, ncallah ad d-tafet mieux que ça. Mebla ccek. Ncallah. Taddart qui tesɛa tous les moyens i wakken ad taẓ ar zdat, i wakken ad texdem xir n wakka i texdem akka aseggas-agi. Ad awen-iniɣ aḥuddu aḥunnu f taddart-agi s yirgazen-is wala lxalat-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a gma. Il y a deux ruelles nekkni dagi ɣer-neɣ di taddart, tellement un petit village. Donc une ruelle tettawi ɣer dakessar, une ruelle tessalay-d ar d asawen. Tura au cœur-ina ad tafeḍ taddart taqdimt. Tin d taddart tanaṣlit, après nṣubb s wadda, yella uxxam n Leqbayel. Ad t-id-nẓer. Izenqan-agi sɛan ismawen? Sɛan ismawen. Tura akken tettwaliḍ, yani, voilà taplakt-agi n lḥara-agi, Tagi qqaren-as lḥara n At Ɛli. Tagi qqaren-as lḥara n At Ɛli. Ha-tt-an teqbeḥ. Amcic-nni, amcic-nni, ma ɣ-nṣawel amcic. Tura kan akkagi, wallah, ça, un bon courage, wallah. Wallah, Allah ibarek, ça fait plaisir. Amkan-agi qqaren-as taxxamt n Nna Yamina. Voilà, dagi ta taxxamt n Yamina, zik tella texxamt tamecṭuḥt dagi, tezdeɣ-itt yiwet temɣart, isem-is Yamina. Donc, asmi tɛac weḥd-s, asmi temmut meskint, d amḍiq-agi yewwi isem-is. Dɣa fell-as i yettwasemma umḍiq-agi. Ɣef yisem. De l'autre côté, anda i yeggaṛi scooter-ina, wihina zik d annar, d annar anda i sserwaten irden. Anda i yeggaṛi scooter-ina. D annar anda sserwaten irden. Voilà, zik dihin i sserwaten irden. Tura actuellement, ttaɣ-d kullec lḥanut. Bon courage, Saïd, bon courage. Merci, merci. Bon courage. Ça fait plaisir. Un bon village, ça fait plaisir. Dagi, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ dagi f tezniqt-agi? Dagi tura, s wadda-yin ad tafeḍ lḥara n At Musa, ad tafeḍ lḥara At Ḥen, lḥara At Ḥen tebda syagi, après lḥara n At Musa, ddaw-atsen ad tafeḍ taddart taqdimt. At Musa, amek i sen-qqaren en français? Musa, ou Musa, neɣ amek? Jeddi-nsen apparemment d Musa, mais c'est la famille Meziani. Meziani, ad ak-yeɛfu Rebbi. Donc, lḥara-agi d lḥara At Musa. Voilà. Bien. À droite At Musa, à gauche, ad tṣubbeḍ At Ḥend. Ma truḥeḍ à gauche? At Ḥend, At Ḥend. At Ḥend. Anda qqiment akka tura tlawin-a, d ayen d taddart taqdimt. Anda akka qqiment lxalat-agi? Voilà, si ayen d taddart taqdimt. Ad tkupiḍ. Amḍiq-agi yeqqiment akka tlawin, d afrag Ɛmara. Wagi qqaren-as afrag Ɛmara. Akka. Zik axxam-agi yella n Ɛmara. Aywa. Tesɛa afrag ttɣiman deg-s. Dɣa yeṭṭef isem-is. Anɛam a yemma? Tamɣart-agi lbaraka. Ɛmara-agi d amɣar. Afrag Ɛmara. Aywa. Ih, a rrbeḥ. Après yefka-t i xwali-s. Nekkni nɛawed ar tama ufella. Tɛawdem usawen? Nɛawed d asawen. Tama ufella. Nɛawed ar. Tma akka tura, yella wi t-izedɣen akka tura, neɣ? Zedɣeɣ afus ar 700. Ad ibarek Rebbi. Warraw-iw. Ad ibarek Rebbi deg-s. Ad ibarek i temgarṭ-ik. Dagi tura pratiquement tafeḍ xemsa ixxamen, xemsa ixxamen-agi yeqqlen xemsa iderman. Yeqqlen d taddart. Aywa. Kul axxam yeqqel d adrum. Allah, ad ibarek Rebbi. Ɣer-neɣ ad tafeḍ cinq familles dagi nesɛa. Ad ibarek Rebbi deg-wen. Donc syagi akk i d-kkren lejdud-nneɣ. Ad ibarek Rebbi di taddart-agi wala deg-wen irkul. Dagi akk i d-kkren lejdud, xas taddart tamecṭuḥt, taddart n zzuɛuma, taddart n lxir, taddart iḥemmlen tirrugza, taddart iḥemmlen tezdeg. I zik-nneɣ yakan ḥemmel tezdeg. Tura dɣa nkemmel.